Toi fia whaatalo whātu i tātou maftanga i le nia fiafi. Whaftai le lofa ma le anga leo le tua, ia lo tātou tāpau sini le langi, ua whaasokoroa maia ia le soifua ma le ona o lana whanalo. Au tātou o mai le nia fiafi e tātou te whalongolongo, au whetalai mo i le tua e ala i lana fioma. Ia, whanaruia le tua e lau whaafonga le nia fiafi. Le tua e manau ia lava lo waganga i te nei. Nā tia le whantau wa amara vai vai. A ia whenta lai la fi. Whaongai na lo nei leo le tu. O se au penga i lo wa au. E mwhai ona fola fola i nai lo. Whanguia e whaafonga o tangata. Amen. O le pōna tātou me tau ina ai. I le au tū o whai ngoina o le tusi la po, tusi titi. Le sa tātou ma ai na po i le mata upu e se fulu o le tusi o whalinga o le tusi titi ma e iai mea tāu o lo o iei tutonu. E mana o le tua e whaasoa mai i tangata o le kalesia. O le tāpenanga tangata whaatuatua ina ia nātou loa mauti noa le tangata le tono o lo soifua maola ai. Ai le temi lama fo i tasi. Na tātou mai tauina ai le sua malie o le whiau pe hao ina talaina. Pe te iane a o ina te tee le tangata pe mai le whamatalanga ona iai leo le tofo o ona. E o ona ai le mea sa sua malie. O le fiafine, o le a tātou mata to le a whaatepala mai moanga i le fiafine i le mata upu e se fulu malitasi. O lau te talo sia o lo e maua mai pēa so tanga o mata upu taitasi. A mata mai lama i le po o mua se o i le po ana po. Pea whai e te mai tauina tātou te leo se e lama i se isimea. O lea lama i tātou te susolo i runga o mata upu o le tusi o whalinga. O ana pōna na tātou wa ai i le sua malie ma le ona. Lea sa mai tauina le tusi titi na aia e yoane. O le fiafine i le mata upu se fulu malitasi. O le atatou mata i le o ona lea salamona e yoane. Le o ona o le mea sa sua malie ina ua tala yatu peta iane. E o mai le se fulu malitasi. Ua matua o ona lava. O le atatou mata i le fiafine. Le atatou le whaitawina le mata upu ato a se fulu malitasi. A ua oto mai vaenga. Fa mai le whamatalanga o le whaalinga na i loa e yoane le matau pe sful martasi o le angelu lo iai le ui lo na lima ma ua whaiatu le whamatalanga i yoane i nā fuatia ia le malu le whata whaitaulanga a tō matangata tā puai o se mai moanga le nā i le matau pu e sful martasi tātou whaitau le whaiupu mua whaitau o le whaalinga lea na whaali a yoane. Whemai o le tangata o lo tū mai male u e peise tō o le angelu lea. A whemai o whapea mai le whamtalanga a yoane. Ia e fuatia. E tolu mea whemai le whamtalanga le angelu a yoane. E fuatia o le alme lo mua. Malu le alme lo na lua. Fata whaitaulanga malu na tolu o. Tangata tapuai. E te sila fia la oe, i to tono o le whenga i matuai. E tā ua lo le upu lea fuatia po o le mesha. O lo na winga, o lo ua tala noi le sio manga o le whaamasinoga. O le nei le whaamtalanga. Lua Samuelu, lo na tā upu mo, Lua Samuelu lea, a whai tuki tau ina tātou ma. E a se whai tau whaman mo, le whai tau. O ia kasia fo i moapi, o na fuatia lea o i la tau i le, o lafo i la tau i le ele, mana fuatia i la tau i mai e lua e fasio ti ai, ma le mai au ea, fa au mai,
O le sio mangala le o le mele ta o le fuatia po o le meso. O lo winga, o lo tala noa le sio manga o le whamasinonga. O ile tala noa nga ia ile tuspaia, ile tangata e fina ngalo le tua e ola ma le tangata e oti. Whamaia le whaalinga na ave e yone, ia e fuatia le malu, fuatia le whata whaitaulanga, fuatia matangata tapuai. O le winga le whamtalanga, whamai whamtalanga, ua o le taimi o le whamasinonga. O le taimi o le a whamasino inga le malu, whamasino inga le whata whaitaulanga, whamasino tangata tapuai. O ina le eli mai ai le sio manga lea, ai te sina fia la uoe. O le ata lea o le fuaina o le malu. E lua ia vivaenga tāua tonu o le whenga ika tuai, e whaavai mai ai le fuaina o le malu, whata whaitaulanga, ma tangata tapuai, i to tonu o le tusa whaalinga mua, ma mai e whamatalanga e te maua le whaalinga lea sa avea, eskielu. Whamai e tua ia eskielu, e tatauna e anuea, e fua le malu. I le sio mangala o le tala ia eskielu, o le fuaina o le malu, whamai o le restore. O le whamasinonga lea le tua, ina ia toe whaafouina ai le malu po tangata tapuai, po tangata o le tua. Mai noanga mua le na, o le mea lea tala no mai ai le tusio whaalinga mua, a tala no mai le fuatia o le winga o le restore. Lona lua o sio manga i te mua ai le mea lea o le fuatia. E te mata wina o le whatonunga le atua na whaia eskielu. I le aso ma le taimi e whai ai le melea. O lea. O le aso tongi ola. E le mata whamai le atua ia eskielu. E ka tauna fuatia le malu. E whamai le atua. E fuatia le malu i le aso tongi ola. Se whaitau mai tātou leu talo. Whaitau whamono. People were commanded to humble themselves. Anyone who fails to do so will be cut off from the community. Whamaina le whamatalanga i, o le aso lea o le tomiola, o le aso o le whamasinonga male, vavae e seina. O le aso lea, ua tāua o le aso tomiola po o le Day of Atonement. O le aso e pufulu pe whaamamai na ile malu, mai anga sala i le tausanga atoa pe whai o le te metoina. E whai ai le taulanga po o sauninga o le aso tongiola. E whaamamā mai ai le malu, e whamai le whamtalanga le whaalinga na avea eskiel. E whaamamā le malu, ai whaamamā tonua i le aso o le tongiola. O inale au mai ai le ata lea na mai tawine yoane, ina o whai mai le whamtalanga le angelu, fuatia le malu, whata whaitaulanga, matangata. O le sio manga o le whamasinonga a le tua, and a separation. O tangata o wawai e seina mai e le tua. Se whaitau mai whamanumon, whaitau. The measuring of the saints in Revelation symbolizes a what? A spiritual what? Evaluation. O le fuatia le mana o le tua e fua ai tangata tapuai o the saint. O mai le whamtalanga, o le ata whaatusa le o le spiritual evaluation. Mana tua o le aso tongiola, o le aso lea e alu le whaitaulanga, e ape le taulanga, a o lo tapuai le nuu atoa mai foifo matatalo, matu watu i le atua ina ia talia le lato taulanga. O ina i le ata lea i le tusio whalinga, ua whai mai le tua, wata tauna fua, o rono winga, ua o le taimi se i matua i sue lawa. Po o whea ta auto ai le rola whaatu tua o tangata. Au tangata ia, te maitawi, e leo tangata mai se isi lea. O tangata tapuai. O rono winga, e mawhaina bea o e tangata kerisiana, ai le atu o lo ula whaaleanga. Pela foi ona avea oe, ma se sui o se ekalesia, ai matua o piwa se ona whalenanga. E te mei te uina whamtalanga le angelu foi e gane. Fua tangata tapuai, the same.
Ele o whai mai e fuatia tangata o le lalolani. Rona wima. Awa lava ne e manatu whamolunga po le alava le kalesi e te iai e sawa le mua ia. E tu sa lava po e le tangata wa lua se fulu tau sango e lotu asfitu. Whai mai le whia wale angenu e yoane fuatia tangata tapuai. Lenga sila fia le tua o taimi e o iai na tātou samalinga wa a mato na mama samia tangata tapuai. Fua latou e le hanga fuatia. Whai upe lua se whai tau whamana mole whai tau. Femailan fam dalam ala hiru fai iban. Fual malu. Fual fanta fai taulang. Fuatia tangata tambuai. Ai awai te awai te fuaina le. Memea? Awa foi te fuaina. Awa tuina atu lei nu ese la te solia. Awai tangata yuta fai la tambuai. E o mai uta ia o tu tamui o ia whai ilantu tapuinga. Mana tua, o leo alo lotu mai ai matangata nuku ese e leni tangata iuta ia. Au mai la tangata nuku ese e leo tu tamui a o i. O i le ta ole au ta kot po o fafo ole malu. E te le moa se tangata nuku ese i to tomu ole malu. E te mau e whafoi. Se i wanga nāla pa, le tangata iutaia. E te mau e tonu. A whi mai whamatalanga a le tātou mau. A o le loto a o le manu e au pito tua, la foa i lea, au a foi e te foina. O e te mau mai le ata o le whaalinga le a mai e le tua i aioane. Tangata lo lotu uma, wata tauna fua lo wola whaleanganga, po o whea ta atia ai lo wola whaleanganga. O whea o iai no samalinga ma le tua, o lata po mamau, o iai, pele o iai. O e mua mai le ata o le aso le tongi ola ma le babai e seiru mai. Na o tangata whapitoa o le tua lea e fuaina, ua separate e se mai na tau mai, tangata o le lalolangi whamea, awa le fuaina. Nau wingo lea whamtalanga. Si tātou whai tau, lau tau whai tau. Angata mai nā. Whamai le whamtalanga. O le ata whaatusa o le loto ai whafu. Lea whamai le angelo e aua le fuatia. E whaatusa le tangata te e. Tangata lātou te whaatau te e le tala le lei. Tangata lātou te whaatalinga tuli le tala le lei. Whamai le tua, o inale o tō atu mō tangata nā. Ai whaita wina la le tusi ato o whaalinga i mata upu ma whai upuia. E te maua ina ai o taimi uma lama e te maua ele whamatalanga lea, those who dwells on the earth. Po i la ato o lo nofo i lalo langi. O le ata whaatusa lea o tangata te e. Lātou te atu i le atua. O i lātou ia whamai le whamatalanga. Lātou te a? Hostile to the faithful. O lātou ia lātou te e. Whātau te atu. Lātou te whasiotia tangata o le atua. Lātou te whaia sawanga i tangata o le atua. Lea la tātou te vai ai. E fuatia le malu o tangata tāpua. Ai tuku pea e whafoia. E soli e tangata o le lalang. Nā le wingo le. Whe au mo tātou. Lea la tātou whasolu. Pai lua whamamole whai tātou. Me mai le tua, o le lotoa, ua ave tangata nu ese. E te mai tau ia i le ua, whatau ua i le whamatalanga, le e tara no mai a Iesu le tusi o luka. Se whaitau mai whamatalanga tusi o luka, whaitau? E oti la tau le matau le peli, e ta whea ko i nu uma, e solia ko i Jerusalema e nu ese.
Fa mai le tua ia ione. Wa tatau na fua le o la fale nganga o tangata o le kalesia. Le ngo le ala au mai tangata no ese la te soli le malu. O le mea na tu. E ia tangata o le loto le a. La toi i ai se. Le ala lai fua tu e mama sangia. Fua tu e le ese o la fale nganga o ia ina le a. Na talala ti. Famai male tua, e tatau na fua. E ia i teimi e o mai e tangata ia mo Yesu. Ia, o ngā uma ia la ia lea a. A whabai. A whabai na tamtalanga. Se ia whaai uina tau sanga o nuese. E te mita uina ina. E ta tala ele tua, e whaatanga ele tua nuese la tau te soni o na malu. Ai le taimi whaatupula ai lea. E umai. E le soli ai e o i whamafa mai whamtalanga. La tau te soli se ia whaatau uina tau sanga. E ai le taimi. O le ale taimi. Whaasolo tātou whaitau. E mai whamtalanga le taimi le ea. E soli e la tau fo i le ai pa ia i fia. Masina e wha nga fulu male lua. Wha se fulu male lua ia masina ia fe mai le tua. E soli ia ia tangata nu esele lotoa i tua o le malu. Pe soli ai le ai pa ia o le tua. Si tato mata i le whamtalanga. E tolu ia whamtalanga ese. A tasi ale auma. Tasi ale uima. Tasi lo na whaatau uma. Whamtalanga tangelo na tau ke fitu luso malima whai mai. E tu ina tu foi na tau ina na pule se ia mawaele tau sanga ma le bairuanga le pule tau sanga. Lua, alinga e suma tasa ke lua. La tau te soli foi le aipa ia i masina e whaanga furu male lua. Whalinga suma lua whai koe ono. Ina ia la tau whawhanga ia te ia so e tasi le afe lua se lau male ono mafulu. Tolu whamatalanga ese, ai tasi le winga. Awa le confuse ai tātou. Tolu whamatalanga ese, ai tasi le winga whapenei. Ilinga ngana whamaloanga lapa ia. E te maua ile tono le tusu eskeno na matau kua whawhai o koe ono, kua mai ele whamatalanga, ua tuina atu, le aso e tasi e tutusa male tausanga. Ilinga ngana whamaloanga lapa ia. Fa mai le whamtalanga le maule tātou te vai e luma. Tausanga, ma le vailuanga le mu ole tausanga. Ai ta mai whapertania. Manino ia. Fa mai whapertania. Tai. Ea malesi. Ai afa samboa le tātou. Tausanga, vailuanga le mu tausanga. Ai alu whapertania. Manino ia. Tai, which is singular. Times. Woyele asya. Whakopoiwa. Rono winga wa. Plural eupulea. And half a time. Ila tusa ima le ngana whaapalanga. Tasi le aso tusa mali tasi le tausanga. Time, which is tasi le tausanga. Rono winga e toku se la uona suru ona aso. Times, rono winga ufia. Wa lua tausanga fa popola le lua o fitu la skulu and half a time wa fia se la wa skulu o na mawale o le afe no se la o no se fulu tausanga ile isi fa mtalanga tus pa ia fa mai fa mtalanga fa se fulu male lua masina ai tana mai fa skulu masina vai le skulu e te mawa mai talifia tolu te simale lima which is tolu male afa tausanga. A tolu ma afa tausanga te mai taulia. Tasi lua ya male afa a. Le tasi lua male afa. Afa mai final fa mtaranga. Ua tuina atu ya te ia le pule ile. Afe lua se la wono skulu o asu. Olono winga le talo mai ya. I tausanga. Le nefu wa. Kwa ngefu wa.
Tolu whamatalanga, tasi ale winga. A whai mai le tuspai e whasuru lua masina, o lono winga e se lau lua suma le ono tausanga. A whai mai le tuspai a tausanga, ma le whanwanga le lua tausanga, e tutusa ma le afe lua se lau ono suru tausanga. A whai mai le tuspai e afe lua se lau ono suru aso, e tutusa lava ma le afe lua se lau ono se furu tausanga. Po le alama le whaauinga ina ma le whaingoina whamtalanga ia. E tasi alo nato autu, e afe lua se lau ono se furu tausanga. Manefu tele tato ba. Tolu whamatalanga ese. E tala noi le taimi, tala noi masina, tala noi aso. Ai tasi ale winga. E tasi ala la whaaliuinga, e whaaliu e umai wholawai fia. Afe lua se lau ono se furu tausanga. Mantuana mena, afe lua se lau ono se furu tausanga. O le taimine na, lea na whai maile a ngelu ia Ioane, e whaatanga ai e lea tua ia tangata nu e se la taute, soli ai le malu. Oi ta mai tato maurin whita. E solia le malu i le fase furu ma le lua o masina, which is afe lua se lau ono se furu tausanga. Ia la tato wawa ia kumtalanga le mawhi mai. Se lau a afe lua se lau ono se furu tausanga. E solia ai le nuru o Ierusalema. E solia ai le malu. O le visi. O le ase mea na tupu i tutongu o lea periota. Tato te o le tuspai e sue mai ai tanga. E te sila fia leisi ke so ani malosi la me au sue mai. Fai tau le tala faso pito le tato la lang. To anga fai tau le history le tato la lang. E te mua ina le history. E o faatasi ale tuspai a malea. Mai tal faso pito. E te mala malama le lei ai. I le tato fasoa. A tato mo le tala fasol pito le langi po le tuspaia. E te maua le whamtalanga le tusio tanieru lona mata upu e fitu. I le mata upu e fitu le tusio tanieru. O lo ta loma iei le whaalinga nei lo e tanieru manu e wha. Manu momua. Nei lo e tanieru le leona e whai o na apaau. Whatusaina ia Papirania. Manu lona lua. Nei loa i talielu i whalinga i le nā meri ai wha apa au. Malo eleni. Nā waaia e talielu i le whalinga le uwasa. Whamai o le uwasa i a pole pēa seu whawhaingo whi. E mawalunga le spito ai mawalala le spito o le whatusa o le malosi. O le whatusa o le malo o me taima Persia. Ai o mai le manu no wha. Wa fiu talielu e tau mawhau le ngōrea. O le manu. E le i mau e talielu se i ngoa e whai ngoa e le manu. Ona o le matautia tele. Malosi matautia tele wana ngai oino. La tato le maaila i le tonu lea. A la tato maaila manu le tasi. O le whatusa lea o le malo o Roma sa iai. I le teimina tusi ai e Ioane i le tusi o whaalinga. Roma. E la ave se tonu, a whai no fie la moe moa. Tato focus le manu tasi. Le tato te o e sue. Po le ale mea sa tupu te tono le afe mua se lau ono sfuru. Tau sama. Le e soli ai e tangata nu e se le manu. Le ale mea tupu ai. Whamtalanga le mau. Ta lelo ni tau pe fitu. Se whai tau? Le mangu muli lea nei loa e tanielu. Whai mai e ese mai lava i isi mangu. Whai mai na te lamu panaina mea a o mea to ui lalo na kea. Soni o mai, o le upu e whamatala ai le malosi ma le matautia o Roma. Ai anu le tala whasol pito. I malo i e tolu e ngoma, e le eima se malo e whatustu salia e malo Roma. Le malosi sa iei o le fita o le pulehanga mea umalava.
A fe mai ko tala ai fa linga ya Daniel. O le manu le na ilo ato Daniel lona fa. Fa mai ese mai ai manu ya mo aku. Ai ni fo ese fulu ilona. Lona u. Vai au le le manu so. Fa mai ese fulu ona ni fo. Fa po van, fa tau fa mo le fa tau. O le mea sa tupu i le afe mo se lau ono se fo tau sama. Lea ma soni ai e nuku ese le a ai pa ia po le malu. Le ala tato te oisu e mai anona sio sio manga. Mai fa mtala tu so tani elu ta ko fitu fa ko ba. Na mana tu na tu ifo le mangu lea. Lea ifo la su benga. Mana tu na tu ai le profeta. Au mana tu na tu e profeta ni fa uta foi. O le tasi ni foi titi wa tupu ai ile pa o ifo lea. A fa mai fa mtala ma. O le nifo lea, e tupu ifo numa. E ko ulu e se ai nifo e fia. Nifo e tolu. E la ko ngai no fai kau le istu ka ko le la. Ma nei ia yo le istu e o tasi me lea. O le fatusa ia, o malo e tolu sa te e le pure amale nifo titi. O le mea na tupu, na fa sanga le nifo titi, ma fa ato ilalo le tolu. Ma fuanga na alfa mtalanga o le fai e sea o ni fo e tolu o le to tolu le sa te ile puleanga o mai na fa mtalanga fa auto foi o le ni fo mata e pe o mata o le tangata ato male mutu o le ane le fai o tautala i upu fa sausi le fa solo tanto fa solo Tato te malama i wale. O le mea le te tonu o le tusi titi lea sa tu watu i atalienu ya iwane le po le tato matai. Le ana tato fa sol le fa mutantala mai wingo mea i po i o le a. Le a so. Mai o le nifo le na tupu ifo. E iai le mata, iai le mutu. A ua tautala fo i upu fa a sausini. A o fesini le fe tuturi loa. O le a le mea lea sa tupu le periota lea. Na soni ai le ai. O le ala le wingo le nifo lea. Se fai tau le fai koe nusu ma fai tau. O le nifo le suku le ngalo. Nusu le suku ia. O le ala suku mai. E muni muiane fo ia se la zona suku mai le tas. E se ia ia na moa. Faso la luia ia ia fusto. Ai alu fo ia i tala faso pito dato la. E te maua ina ai le malo roma. Manifo e se fulu o le manu lea matangale tato wa aia. Fa mai le whamutalanga, o na nifo fo e se fulu o le nei malo o tupu e fia, se fulu. O le to se fulu lea sa vai ina aipo lea na te tupu mai ina o uma le malo o Roma. Kai tau history, te mau o le iai whamutalengu. O ire vai mai ai malo se fulu, na tutupu mai ina ua ma vai le malo o Roma. A fa mai le whamtalanga, e sau ai ma le ni foi titi lea. O na to ulu e sai leo le tonu le sa o whamtalina atu. Tatou te maua i whamtalanga le tusi o tali eku. E fōninga mai, o le nifo lea sa pule le periota lea o le afe lua se langu ono se fulu tau sama. Le soli ai lea, a ai paia. Le fe mai le tua tuu le lotoa au e tea. Fuaina ai sea, o ingale na alu atu mai le nifo lea. Po o le malo, mantuol whamtalanga tus paia. O nifo e se furu le lea, malo tupu. O tupu. A tangai le fai koe lua suma lima, se fai tau. Wai maua mai la le whamtalanga lea.
tausanga vai luanga le mua tausanga e uinga tutusa lava male afe lua se lau ono se fulu ma mai le famtalanga le angelu foi e yoane tumu le lotoa e soli e nu ese mo le fa se fulu male lua masina aia mai i ua tau mai le tausanga vai luanga le mua le tausanga o le mea lava tasi afe lua se lau ono se fulu tausanga a fai la e mulita mai le mele tato te fasoai o lewa maua le malo si anga sa pulea le taimilea o le afe lua se lau ono se fulu tausanga oi o le malo o le ni fotiti o ise tato fasore la kapo e sue po e malo na a le fia mo o le ala mea sa fai e mi le fami soli ai le lotoa lewa maua le pule ama o le ni fotiti sa pule ai i le taimilea e soli ai i le manumanu pa mai le famtalanga se ata fa tu sai le tato fasoa se a afe mo se la lono sul tausanga e soli ai no ese ia Yerusalema taniero no matau pe fitu lusu matasi fe mai o le periota lava le atasi e fai taua lea ni fotiti male aua ia ua manu malo pe lava te mana awa ne ele no le tato fasoa fa mai famtalanga tu si yo ele tato te fasoa boni afe no se la ono spunta usanga soli ai le manu o le periota la vaitasi e te moaina i le tusi o taniero ma tau pe fitulu sumaltasi o le periota foilea na faitau ai le nifo ititi ma le aupa ia maua manu lona lua e te matawina o le periota la valetasi pa mai le famtalanga na fai upu ai lea sili ese fa umatia le aupa ia ma manatu e fa aliliu le tausanga ma le tulafono periota la vaitasi le atato te osue le mea na suna na soli ai lea le aupa ia le nga telefon mai famtalanga fa alinga sumatasi pa upetonu i le periota lava le tasi o le afe mo se lalono se fulu tausa e iai Molimau e toa lua a le tua ua tuina atu la tautea vavalo ai e periota lava le tasi le no tamai e vavalo ai ia so e tasi le afe mo se lau male ono mafulu o e vamo mai tatu fasua o le periota la vaitas pe mai famtalanga le ageru le na fai ai wana o le taimile soli ai e tangata no esele a ai paia le fe mai awal fuina i le taimile la vaitas o le periota lea e iai le pule anga a le nifotiti o le malo lea na te pule ma a faitau ai ma le au paia i le taimile la vaitas o le periota lea e te mau ai le famtalanga e fai upu ai le nifotiti i le silisi ese i le periota la vaitasi le afe mo se lau ono spulu tausanga e te mau ai le whamatalanga i le tusi o whaalinga sumatasi e i ai Molimau e toa lua e ngana lue i le periota la valea e tasi afe lua se lau ono spulu tausanga mai famtalanga fai upu suma le lua a fai upu lua tuina atu le ai pa ia e solia e nu ese famtalanga falinga le tato te vai e pone suma tasi a fe nu se lava no sfuta usanga solia ile aia e nu ese ile taimi la vai tasi e te mau le fai upu tolu o le periota la valea e vavalo ai ia Molimau o lona wima a o solia e no ese le ai pa ia o le alme le fai o lai ai le Molimau lai vavalo i le taimi la vaitasi a fai o fiela a o malosi ai sauanga o lo iai le tangata o le atua laia lai tala lai o fatasi lai fai a sauanga laia tala ia le atua sauanga tala i le atua lai o fatasi lea i le te petasi lea le fe mai famtalanga fai upeto e iai Molimau e to lua laia
lai mawalo. O ia Molimau. Pamtalanga, se feita kwa tasi na talbo fa mo feita. Two witnesses symbolize the Old and New Testament, testifying to God's truth and pointing to Christ. Jesus affirmed that the Old Testament bears witness to him. O Molimau ia to luete mau e foi upe tolu le Molimau ile fa sa fulu ma le lua masina ko le afe mo se la mo sulu tausa. O le ata fa tusa le o le afionga pa ia le tua o lo au mai pe le tala le ile taimi o salonga. Mana tua le periota la vetasi a o ma losi salonga o lo la unga pe la vale tala le. O Molimau na ia fai mai fa tala na Ioane le la to te valo o le tu si paia Molimau to lua o le tu si paia pa ta foi pe tolu fa mo le faita a o Molimau le to lua ia pa valo ko le na u mai te mi o sawa le afe ko se la o no tau sama fa mai fa mtala na tu spaia o lai o ofu ile ia tala e ia yo no winga mona mafuanga fa ta fa mo le ta lo fa ta In the Old Testament, prophets often released different concepts were brought forth. agata mai da fa mai fa mtala I to tonu o le fe mai no tuai e ai tenge te mai tau wina ai perfecta le atua e o ofu tala pe ia ofu ia ofu ai Molimau ia to lua le fe mai fa mtala le o ofu la ua ile ie tala o le ata le tonu o le fe mai no tuai e fa ai no mai ai le fe au le ta o e tangata po o le perfecta o le fa ilo ina lea o le fe au e mai matua mamafa o se fe au taua o se fe au whanatinati o se fe au e tatauna la mona o se fe au e tatauna respond I ai tangata ma whangara nā whamtalanga whamai o Molimau e tō o le ofu ile I e talatala o lona winga o le mamafa o le fe au lea la uatea lea la ua tatala ina mai whamtalanga o ile whaamaunia mai ai le mele sa sua malie I ai oane a o le loa mo ona le tato ba ai anu po fato a malama na fola Ioane a le mai tawina I pole nei ua I ai sa wanga I tonu o tangata o le tua le mafu ai ona o fu Molimau ile I e talatala le o ona le na o le mea sa sua malie I ai oane e upe fitu whamolmori feita ai ona ma foi lá I Molimau I to rua po le maluenga le tuspaia e ai lona taimi fa tapula aina mana tua tangata ia mai soli le ai Jerusalema pe soli man o le ala uke la tu soli ai fa ai te meto wina foi a o va valo Molimau I to rua e ai foi lona taimi fa tu la aina e va valo te mai fa mtala mal pe a uma lona ona la fai wina la mau a uma la fai wina la mau alia fasiokia lo lea ona fasiotia lo lea o la ua le ala wina fa mtala ma tu spaia dato o le history dal fa so pinto dato la lam le wo I afe mo se la wono su tau sanga ea va valo ai ia Molimau fa mai fa mtalanga le mau e o malona fai winga le la mau o malia si tamo mai le o le man fe aima fa si tie te mau fe pe fitu o le ala winga le fa mtalanga to te sila fia e le pena tupu ina o mo le periota le o le afe mo se la wono su tau sanga e ia le pe tele sa tupu mai tuatu na mafu yo na baia o fa si tie Molimau o le ala mele tupu o le ala mele the Enlightenment or the age of reason
Na uma lo la fatu la lo ina fainga malo le sa solia le ai pa ia. So mai ai le tana fa so pito le temi le o tau o le enlightenment. Po le periota lea o avea ma fo o le tangata e siliatu nai lo le tusi pa ia. Le ana tato te me tawina o le ana vai maua ia tato o le temi le. O le mea te langa ina e sao ilo ma fau. O le mea sao ina. Whatever the Bible says, doesn't matter. O fōringa ia, na maaia I Molimau ia tōrua le tusi pa ia, ina ua uma le la Molimau. Ina ua uma le periota leo le afemo se la uono se pulu tausanga. Na ae mai ai, leo onga leo o le enlightenment. O pule ai tama longa tua ia. Wa leo toi muli tai e mea le fai mai e tusi pa ia. Mai tu supaya ia mana tua la sapa te fa ia ino aso yo te malu e merkat. Mai mau so le mo le time and a half pe ava mo sapa. Ko mo fu lo mo sapa. Kiti. Enlightenment. A e ma fa mo fo ai o ke oi. A o ke ko le fo mga polis ngaka. O le mea ka te lo sa o mo fa o le mea sa o le ma. O le o te tai ala se tu sipaia. O leo te me fai e tu spaia ona, tau atu ia te oe se me sa sea. Whatever is right in your mind, that's all it matters. O le alama le mea kei loma e kalikomu e sao, o lo kalikomu malama. E te sila fia, o ingale na whakau o i whamtalanga tu spaia. Pe a uma o na whakau uina le la mau, ona fasiotia lo lea. O lona winga, ua matuai tumu mawala loina, le palo si ango le tusi pa ia. Wa le koe ai masika ngaka koe fia muli le tusi pa ia. Wa le koe fia whaalongo le tusi pa ia. Wa le koe au ngā le tusi pa ia, aisea. Au ngā koe mawhauwha. O mafuanga na napol whata uina ngā whamtalanga. Pe a mawai o na unga o na wha tau uina lama, o na whasiotia lo lea. O le fisi, no mo winga langa o mai I lea ngā lukus pa ia. Wa leo fasioti. O le le uma kakoma. Mai tau mai ia le, periota lea o le enlightenment, o le age of vision, o lo mafau. Mai whamtalanga, o le taimi lava lea lea wha winga ngai lea, si I taua mai o le manufe aima fasiotia Molimau. Po ua wha lea ngā ina le malo si anga o le tusi pa ia. O ani mea na tutupu ai. Te mau ina whaitau leo tala mau whaitau. Le koe iai se kusipa ia. Ua sili aku le filosofia o le kangaka o ma poko malo ngai loa. Ngai loa le tusipa ia. Le ngatai lea whamai le whamtalanga. Divine revelation was what? Increasing view as a what? Unnecessary or outdated. So le kau kau kupus pai mas ulau le ngai lo koe ama. O ei lo le ai o lan me le kemini. Mas o le koe ama se fe na koe. O ei lo me. Oi. A o mas o uma so nga o me ama musi. O le ma fai o koe a vese fa mua ile tu se paia as a guideline. O se awala na te taia le tangata ia soifuanga. Le ngata lea e whamai whamtalanga o lea. O le deism as anti-supernaturalism gain traction, denying what? Miracles and prophecy. Ko kele tangata wale koe kalikomu I vavenga alea tua. Wale koe kalikomu I se tatalo. Wale koe iei se whatua tua aisea. Sui le mea anu le mafufa. Sui le meua, ko singa I loko. Kuspa ia, whaitau mai whamon mone whaitau? Wa whaliliu mai le kuspa ia. A wa whaliliu mai lea. Ma whau mo le tangata. Not divine inspiration. Wa leo toi whalango lango le taita inga le nganga pa ia. E ui au uma, au le malosi au langa I feki. O ke loa koune I feki o melea, le eva ai e kukumur kako I kalesia.
matua ia kuspaya ai fai o tanto na loto. Ki nga ka ko no le mele fa mele kuspaya. Au muli ai le anu ia. Le mafofo. E ui o le ka uma. So le au le ai. Ave mai ave mele. Amen. O le winga le o fa talanga. E o lo fa o mai le na mau. O na fasio tia lo le. Ai o tole me ma kwa o ki ai. Le tuspaia po Molimau e tolua. Ua sili ifo manatu o le tangata, nai loa o onga ale, tusipaia. Awa onga ale tusipaia. E vai tafa umana tato mo faita. Did you get that? Did you get that? Famaina famatalanga. E uma loa fa uma ina na ma o ngale. Fasioki no lea. But did you see what the Bible says? Famaina to spaya. E o mai ka mababa ai ia so e polu yo la kilo. Kino risingan vele pikulu. E mo mo ka ko fe amo po. Famaina. Babalo. E babalo iai. E babalo que fez o po. Babalo iai. Babalo e no ese o tu ainda o ngana ese matu no. But did you realize that these are the very same people there? Le fasiokia Molimau tolua. O iwa makwai kofoi le mesa su malia le mutu awa. Ona. E la uma aku le tala le ai fa sama kauma. Ma fasio. Look at the good news. Mai fa tala ngal vai sama-sama. Ai la to tele ma fai ona ia. Tu ina atu o la tino i fea. Tu mau. Le lu vingo na fa tala. E ui anga fa me woki. But they couldn't destroy. Sale i ma fai ona fa le ngaina. O lono winga, o le ata whaatusa le o Yesu le te mina maliu ai le tunga mau. Fia po, fia aso mai ai. Tolu, a ke vai le mau le whamea. Ko waso le ngā, ka ki ai ki ngō mo le mau i le awala. Maka o mai le rarani. Ai le ai ma se ma whai ngā. Maka mua. O lono winga, e uinga mangaku ka ngaka, wala to whaato i alo inga le tuspaya. No. Ele i mawhainga lako kamuinga. Ele i mawhainga lako tuo ele tunga mau, which is ele i mawhainga lako whaaleanga inga. A whainga ia te oise tu spai. Whawhitai ia tu. Whawhitai ia tu. A whainga ia eise tu spai. Whawhitai ia tu o lela o mawatu sau tu spai. E te whaitau nai. E tā me whau ka smufa me moi whai tau. Ngā maoki a Molimau ke kōroa. Whai mai ma whamtalanga whai upa sturua. Fia uma kangaka. I tu a inga ngala ese atu nu. Wama kwa fia oskole se whawhekaia wa whioki na waria. Whawhekaia wa whaioma, whaumakia na waria. Ua no nofo i nuku ona o ina ua. Malato wa? Malato wa? Oli ma? Whea i mea ofa. Leale me fia inga ua whasiokia Molimau ia. Faitau mai vai ngale pitoia, faitau. Amen. Did you see that? Ngā makua fia ka makai o kau mai ua, whioki Molimau aisea. Lea ngō Molimau ia lesa whaaso i sāia. Ia i rātou. Have you ever wondered sometimes if I have to lose or ngaka ile mela fa mai ku spai mas
Se kumula para moana. Have you ever experienced it out? Because the outgoing number. Amen. Have you experienced that? Have you ever experienced it? So if I don't know what they are, I'm going to the very same reason of my fear, fear of the Lord. Therefore, the man I will come to the Lavea, for Fina, in the name of the Lord, they do. For Fina, in the Lord. E che loro non avevano un bambino. E tu metti la mano fuori dalla casa. E quando stavo quando stai e quella non stava fai. Nella figlia di Lavea. Stavo quando stai e quando mai di guarda. Stavo quando stai e quando mai di guarda. Stavo quando stai e quando mai di faria. E il cammino ma guarda, alla ora stavo quando stai. Did you know why? This moment was evidently expressed in the troubling of men's consciousness over their sinfulness. Okay, you might have a lot of people fire in our necessary. Notice this your life in my own fire. And by the time I react to them, react to fire, react to little, react to fire, react to fire. I said, Lavea, Molimau, you fight. Lavea, la isla de la Florida, y le estaba a poder ver si se era fight. Molimau, no era como que mi vida no fui a la misa. Si Dios lo fue en el país, no me acuerdo que hago ya, y de hecho, como le hablo a la cara, no saco la gente. Yo me comí más fui, no me acuerdo que perfectamente. Él es algo a la gente, o la mera de esa país, me acuerdo, straightforward. Es que me comí más. Olimpiada no va a ir a fútbol. Ahí está. Ele alma, vamos para Lavea, le Molimau, le Pentecost. Olimpiada de la Jesús. You will be hated by all on account of my name. Everybody will see you that all the stuff is that all like to go somewhere in the mountain there. Molimau to Allah. Dia akan fokus pada firman Tuhan. Ai o le pergunta le ate o se la osso. Começar a choquir dia, faz choquir mais o favor da nada. O se ia que melhor o desafio é. Dia eu como ia guiar a vida. Na o silo ai. O que ni mai que a o saco o estou. E ele vai cair. And I'm expecting that too. Okay, you know que no, el almorzado va a ser como para ir el la calle de ya. El mentor está de nuevo en Mateo, su morfa. Está la idea. El local de esa feina fa por la feira por unos. Fai buena spa. Fai meglio marcare come la vuole del figlio un sole la fai la feira. Para nosotros, ese es el mamado. No me haga aquí. Siempre fui mamado en el mundo. En falso me lo digo. Ahí sí. Le han dado la mamado en el mundo. Causado al caballo en el mundo. Primero que la verdad. Oye, no es cierto de la que tiene un ojo al todo. Causado en el mundo. Como é que eu fico para isso? Assim, vai ir que matar o mundo. Vai ser.
Dama Lavea, Molimau e Faia, e Whaamasino I Manatu, Mawhiliwhilinga. O Molimau ngā kō, saka kū mai ni kāra sumatas, mai whamatara, tō a tēnā tāma whai, e whaato I Lavea me tuspaia, pa te whi. Mai whamatara a tuspaia, kōru a soa kāti tia ni la pino la wala na mawhai la wala na kō. Le ai ma se no whainga ka via ona tina. La oe e kātene, o loko matua manue na ma, lea Molimau. O loko la mai, I le kātene, o loko e moa le karo e whaano, o loko mea whakafoko mai e Molimau. E leo mea upu, o upu mai Molimau. Mai moa whaere I tātou te, pai o tātou whasua. To make God known. Ila ia whainoa mai a te tātou le toa. No. To explain it to the world. Tātou te tāu whamalama Ile la rami. Mai ele, whatalapa whatalapa Bible. It's our basic instruction before leaving earth. O le tuspaia, o lo tātou te ala le eiso fua, ai tātou te le tuku atu te latu mai o le whaala. O ne kama I atu e mo nau, o lo whatua mui, o le mene tu e te tene whaoa o kesi pa.
whaikele no whetara mai, e lea fiafi o la kufinalano o matuno. O te talo le tua, ia avea upe pa upa i na whio pa ia la ufio. E toi whātoko tūru whola wai no mātou sabalinga, a o mātou whātakitari atu i asu e te whio mai. Whamaria o ene tua i le nei awhia. Whamaria i toi whui atu i maota malau. Se ia mātou toi whaiwai i a whiawhi a taia. Ai se ia toi whetara mai. A wāo sua mania o whionga i na mātou whanu. O le i ngai whui atu i la o whio. Lo suafa Yesu.